Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, bangkay ni umboy na lalaki inilaog sa Sandubaga sin iwinalat sa likod kang sarong eskwelahan sa Minalabak, Camarines Sur. Paglinig sa mga eskwelahan sa Naga sin Camarines Sur, nagpapadagos. Kadiwa ng Pangulo sa NIA Bicol, ginibo sa Regional Office kang NIA sa Naga City. Iglesia ni Cristo, naghatod food pack sa lokal na gobyerno kang Naga. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Mga eskwelahan sa syudad ni Naga asin Minalabak, Camarines Sur na binaha. Sabay-sabay naglilinig para sa pagpreparar kan pagbabalik sa eskwela sa masunod na semana. Ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Duwang aldaw bago ang pagbaralik sa klase matapos ang halos tulong simanang suspensyon, ninhuli sa malalang epekto kang Bagyong Christine. Hasta ngunyan, di ipatapos maglinig asin hiling pa ang iwinalat na basura, raot na mga gamit asin mga classroom na igwapa ning laboy. Ini ang kamugtakan sa Minalabak Central School kang kami magbisita. Susub kay Ma'am Celeste Rivero, principal ka nasabing eskwelahan, tarabangan na sinda sa pagninig kaibanan ang gabos ng mga maestra, pati naman ng mga magurang para mas maparikas ang paglinig kang sa indang eskwelahan. Hinahanda naman namin kahit talagang sobra ang damage na dinulot ni Christine. And kita nyo naman po, nandito pa din ang mga parents tumutulong sa paglinis kasi lampas tao ang baha talaga. Halos lahat ng gamit dito sa school, sa classrooms, mga TV, lahat nag-float sa baha, computers and laptop, kaya halos wala. And then, yung mga eskwela namin, kaya ramihan di pa din pumapasok kasi yung mga bahay nila talagang lampas tao, so wala silang gamit, lahat sila lumikas, walang food, ganun, kaya super ang damage. Kaya, syempre, kailangan namin tulong para sa aming mga pupils. Arog man kani ang sitwasyon sa Mabolo Elementary School, kung saan maski di pa man nalilinigan ang kanirohan kang eskwelahan, alagad kaipuhan nindang magpreparar sa pagbabalik eskwela sa masunod na semana. Katuwang ang mga organisasyon, asin ang Parents Teacher Association sa pamamayo kang PTA President na si Jocelyn Nianggar, nakipag-coordinar naman sinda sa BFP Naga para mahali ang laboy. Ay sobra-sobra ang sakuyang kamunduan na mamatian, di ko pa aram kung paano kami mapunig di sa muyang eskwelahan. Sa Lunes, dapat na magtralase, dapat na magbukas ang eskwelahan, tagrabi ng maray ang nasayang na panahon dahil sa trahedyang ining nag-aging baha hindi sa muyang eskwelahan. Although ang mga aki may trauma pa, pero dikit-dikit kay paano ni sindang ibalik sa normal na sa naranasan nindang sitwasyon. Sa Lunes, whether we like it or yes, kay paano mi magpaklase. Kumbaga, order na yung kang DepEd, memorandum na ni kang satuyang alkalde na by Monday, November 11, back to school na lahat ng eskwelahan sa Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcancer Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, makakaresibi ang 350 na mga estudyante kan Minalabak Central School nin libreng school supplies hali sa pribadong organisasyon bilang tabang sa kada estudyante na mayong nawalat na mga pang-eskwela hulita inatong nin tubig baha na darakan Bagyong Christine. Susug kay Ma'am Celeste Rivero, daiman gabus matatawan, alagad dakulang bagay naman para sa mga estudyante para makapuon liwat asin may magamit sa pagralaugan sa klase. Magbibigay ng school supplies pero hindi naman lahat. Kaya ang ano namin si makaabot ngayon kasi hindi naman kasi maraming school din ang bibigyan. So may sa amin, may sa ibang school din. Padagos pa sa mga bareta, kadiwa ng Pangulo kang National Irrigation Administration padagos sa pagpabakal nin baratong bagas. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Alas 6 pa lang ning aga nakapila na si Nanay Elsa Pontenares, residente kang Barangay Liboton, Ciudad de Naga sa opisina kan National Irrigation Administration Region 5 para sa 35 pesos kada kilo ng bagas.
Nakulang tabang man ini para kinanay Elsa, ninhulit ang mahal subuot ang nababakal niyang bagas asin paubusan sa merkado publiko urog na ngunya nakakatapos pasanakan bagyo. Kaya sabi ko, mas mabuti pa siguro mag-avail kita dyan. Kasi nung natapos yung bagyo, ang bili ko ng bigas, 66 pesos ang per kilo. Sabi ko, parang mabigat. Sa Roma na pamilya ni Nanay Elsa sa grabing naapektaran, lalo na ngunya na nagdadialysis man ang sa iyang agom. Sinasabayan na lang ninda ning pangadji, kasabay na paglaom na daiman ini maghaloy. Makakabangon ni Wat ang sa idang pamilya pati naman ang gabos na naapektaran kang bagyong Christine. Ay, grabe. Mahirap pero pinipilit rin namin na makabangon. Lalong-lalo na sa sitwasyon ko, meron kaming pasyente. Si mister ko, oo. Continuous din ang sa kanyang dialysis. Saka yung hospital na inaano niyang center, okay naman po, nagpadagos naman. Padagos pa man ang kadiwa ng Pangulo na naglalaom na magpabakaling baratong bagas sa mga nangangaipuhan asin makatabang urog na tanagbabangon pa sana ang gabos na apektado ka nakaaging kalamidad. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, temporaryong pinagluwas muna sa siyudad ng Naga ang 29 pesos kada kilo ng bagas na pinagpapabakal kang National Irrigation Administration sa paagikan kadiwa ng Pangulo. Kang nakaaging aldaw nasa partido area asin ringkunada area ang kadiwa ng Pangulo asin ngunya na aldaw yaon ini sa Libmanan, Camarines Sur. Mga murang bigas ngayon, kalamidad. So kung ano yung available, yun na yung pinapamil natin ngayon na nagmulino sila. Nag-start na tayo 1 week o 2 weeks ago ata. Sa ngayon, ang available po natin yung para sa lahat, bigas para sa lahat na 35 pesos per kilo. Yung discounted price para sa 4Ps, senior citizen, nilabas po natin, nasa partido area sila ng one time. Tapos sa Iriga, ngayon sa Bulan, Sorsogon, and then Libmanan. So, para mabigyan, last time nasa Magaraw din ata sila nagbenta rin sa Magaraw office. So, sa available ngayon sa Naga, meron tayo yung 35 pesos para sa lahat. Wala tayong pinipili na ngayon. Sa iba pang bareta, sa paagikan social media post ni Naga City Mayor Nelson Legacion, nagpaabot ininin pasasalamat sa Iglesia ni Cristo sa pagsimbag sa iyang pangapodan na matauanin food packs para sa mga naapektaran kan bagyong Christine. Personal man na pinagresibikan alkalde and food packs na lunad nin truck na pinaghatod sa may Balatas New Development Area kasubagong aga. Sa pagbabalikan news break, bangkay nin umboy na lalaki na diskubre sa likod kan sarong eskwelahan sa Minalaba, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building.
The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, maski sibut ang gabos sa paglinig kan iwinalat na danyos kan Bagyong Christine, daima nagpundoan Minalabak Municipal Police Station sa pagtaunin seguridad sa saindang mga residente. Susug ki Police Executive Master Sergeant Pedro Mora, padagos an sa indang pagbantay asin pagpatrolya sa mga barangay para malikayan an anumang insidente arog kan panghabon. Puon po katong typhoon Christine, okay naman po ang samuyang mga pag-iriba, kapulisan digdi sa Minalabak, maski nga ni po na sa ato yang nalubog ang sa tuyang bihikulo, pero siri man po padagos ang samuyang police visibility, motorcycle patrol para ma-maintain po ang peace and order, lalo na po sa mga digdi sa kaharungan within population area and adjacent barangay po kang Minalabak. Sa satuyang police report, masasabi mong mayo sa tamang pag-iisip ang personang nasa likod sa pagwalat kang sarong umboy sa Minalabak, Camarines Sur. Ibinugtak ang bangkay kan umboy sa sarong Sandubag sa Kabinayaan. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Dinara sa istasyon kan PNP ang bangkay kang sarong umboy na mainanin buhay na didiskubre kasudbang hapon sa likodan ng parte kang Salinggugon Elementary School. Istorya ni Police Executive Master Sergeant Pedro Mura, Municipal Executive Senior Police Officer kang Minalabak Municipal Police Station. Mayo pa makapagtukdo kung si Isay ang nagwalat sa umboy asin si Isay ang ina kay ni. Ego pong na hiling o na-discover na umboy, mga oras ning alas 5 ning hapon sa MacArthur Street, Barangay Salinggugon, Minalabak. And ini po nag-igdi po si Kapitan kang Salinggugon, si Barangay Captain Bermejo na nag-igdi po nag-report nakasakay po ning rescue vehicle. And radara po itong nasabing cadaver, and accordingly itong cadaver na ito may na-discover katong mga aki duman na pig-apon duman kang sarong daing nabibistong ina. So mahiling kan mga bystander duman kan ninda buksan si Sandubag na iling ninda na igwang ito nga ning cadaver kan sarong umboy. So sanguyan po ang samuyang follow up, magkakandak po ng follow up investigation sa mga duty IOC. Po ito na makandak po investigation para maaraman kung isay po talaga si ina katong nasabing umboy. Matapos ang post-mortem examination sa bangkay kang umboy, tulos man subutin ng ipinalubong sa paglikay na baka may helang ini. Ang PNP ang padago sa pagkalap ng impormasyon para mahanap ang ina kang umboy asin ang nagdara, nagwalat ka ini sa likod ka nasabing eskwelahan.
Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, nasa kustodiya ngunyan kan Baaw Municipal Police Station si alias Edsel, 41 anyos, sarong habal-habal driver matapos maaresto sa anti-illegal drug by bust operation kasubanggi kan mga personahe kan Municipal Drug Enforcement Unit kan Baaw PNP. Sarong plastic sachet nin subuot shabu na nagkakantidad 1,000 pesos ang nabakal kan mga otoridad sa saiya. Apwera pa ini sa duwang plastic sachet nin pinagtutubudang illegal na droga na narecover sa saiya kan pinagkondusir ang body search. Dati namang naaresto ang nasabing suspect na sarong street-level individual. Sa iba pang police report, magkaibahan ngunyan sa Laogan Custodial Facility kan Police Station No. 5 ang mga suspect na sinda alias Pancho, asin RR, parehong 24 anyos, parehong mayong trabaho asin parehong taga-barangay Mabolo, Syudad ning Naga, matapos sindang maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kan Subanggi. Sarong sachet ning subuot shabu na nagkakantidad 500 pesos ang nabakal sa mga suspek, mientras na may 4 pang plastic sachet ning subuot illegal na droga ang narecover sa mga ini. Madaranig truck sa buya sa Barangay Dayagdag, shout out! Heng, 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 heng! Heng! Heng, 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 heng! Nag-transport po ang truck! Heng! Heng, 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 heng! Ini ang video post ni punong Barangay Julius Sanchez kan Barangay Dayangdang, Syudad ni Naga, kung saan may sarong kawata na truck asin sarong kawata na backhoe na sagin-sagin nagahakot nin basura sa iyang barangay. Para kay punong Barangay Sanchez, ipinapaagi na lang niya sa subaan pangapodan na lugod maparikas pa ang paghakot subuot kan basura sa indang barangay. Pagod vibe tang wake up call na aram ta nagamit ko sa ekipahe kaya ang biro pa na kung pwede maka-arkila kita or makasunod sa ibang mga lugar na dahil na-afekta na nagayog ang bagyong Christine. Mientras tanto, nakisumaro ang mga personahe kang City Veterinary Office sa nagpapadagos na clean-up drive sa sentro asin mga barangay kan Syudad ning Naga. Bako lang subuot pagbakuna ang kayang gibuhon kan mga personahe kan City Veterinary Office, kundi maging pagtabang na maging malinig ang kapalibutan. Sa kasumpay na bareta kan suudma man, pinagpost ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang schedule kan deployment sa mga barangay para maghakot nin basura kung saan kabali ang mga barangay kang Dayangdang. Mga tugang 47 turog na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.